Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lăn kơ lăn, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Mông anai bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi anai mơ̆ yet lĕ hăng tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi truh abih bang kơnung djuai kơ ană ƀuôn sang ta, tŭ ur krao tŭ čŏk hia. Yua mơ̆ng tơlơi hơdip met wa, grăp rit mông, grăp ƀlĕ. Yua hơget ră anai ƀing Yuan ñu ngă mơneč lu čăn lan. Anŭn tơlơi mơi kiăng pơtă tơ ih met wa, yang tơ ƀuôn sang, khăp ƀing. Tơlơi mơi pơtă ră anai, brơi tơ ih ƀuh klă, thâo pơñen kơ tơlơi hơdip. Hơget Yuan ñu wai kơ ta, či ƀơi ta yôm. Sa dua dŏng ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dêga ta ƀu hmâo pô hlơi kơtang. Kăn hmâo pô hlơi lĕ tơlơi rơgơi. Ñu huĭ kơ ta lĕ jing ta jing pô phŭn pô lŏn. Ih ƀuh ră anai tui kơ hmâo pơdah laih kơ tơlơi video kơ anih ƀuôn Kŏm Nêu, Y Nguyệt. Gơ̆ nao pơ hma gơ̆, kiăng nao wai pơ hma mơ̆n. Gơ̆ nao sang mlĕ nao blơi mơnơ̆ng blơi añăm, kiăng nao wai mơ̆n. Hơget ñu wai ñu yôm anŭn. Tơdah ƀing ih thâo tơña kơ ñu lĕ anŭn, ñu wai anŭn ƀu djơ̆ ñu wai kiăng pơhơdip ta ôh ayŏng adơi. Ñu wai anŭn lĕ, ñu wai ñu kiăng djai. Ñu ngă mơneč. Tơdah ih nao pơpơ̆k hma ih, ñu wai ih. Hiư̆m čơpă ñu wai ih. Ñu wai ih lĕ, rơkôt ih nao mơñum ia. Rơkôt ih nao pơ hma nao čik rŏk. Ñu mă ia drao, ñu rơplĕ mơ̆ng kơtŏk ia ih. Ƀôdah mơ̆ng gŏ sơi añăm ih. Anŭn brơi ih thâo răng met wa. Kơnuk kơna Yuan ƀu hmâo hiam ôh. Mrô sa mơi pơtă tơ ih, tơdah ih nao pơ hma. Ia mơñum, mơnơ̆ng ƀu huă dah ñu kiăng tơ wai. Dah hmâo ană biă ih, mơ̆ng ană ih, brơi ñu dŏ pơ sang. Brơi ñu dŏ ƀơi pơ̆k, ñu lăng hma, lăng dram gơnam huĭ. Mơnuih rŏh nao, nao tơm, ñu ngă mơneč. Tal sa. Pơ tal dua dơ̆ng. Ih nao tơ krah lan. Tơdah lu mơnuih ñu kiăng tơ đôč ñu lĕ. Lu mơnuih ñu wai ih ñu pă ñu lĕ. Ih tơña kơ ñu, tơdah ta ƀuh mơnuih lĕ ñu ngă, ngă ih anai ñu ngă. Ñu brơi rơdêh. Tơl ih mơ̆ng tlôn. Tăp anŭn ñu lĕ djai, yua hăng puh dêh. Yua anŭn ayŏng adơi, lu mơneč mă. Tal dua dơ̆ng ñu nao pơ sang tơguah tlam hiư̆m pă, ih khŏm tơña kơ ñu. Bruă kơ tơ ih rê. Ih khŏm hmâo tơña kơ ñu anŭn. Ñu nao tơdah ñu lĕ mơi rê ngui pơ ih, ih lĕ kơ ñu anai kâo hăng ih hmâo juăt, hmâo ƀu djơ̆ gŏp mơ̆ ih, ih ƀu djơ̆ kơnung djuai kâo ôh. Pơ djơ̆ ih ƀu nao sang pơ kâo, sang pơ kâo anai čŏ pô mơkăn kơ ih čŏ pơ kâo lĕ. Tơdah ñu thâo ih guah tlam lĕ, ñu lĕ kâo rê tham ih, tơdah ih tham kâo lĕ khŏm hmâo dram gơnam. Ih lĕ kơ ñu anŭn. Ƀu djơ̆ tham pơplĕ, tham plĕ, tham brơi thâo hrơi, thâo mông ôh. Ñu nao pơsuh đa đa pă đa pĕt mơ̆t mơnam, ñu nao pŏk amăng, nao pŏk amăng mơ̆t mơnam mơ̆ sang anŏ ta. Ih ƀuh mơ̆. Laih tơ kiăng ƀu tlôn dơ̆ng. Mơi pơtă ră anai kơ lu anih gah plơi Khŏp. Gah huyện Ia Grai. Laih Đăk Kơ. Hmâo ƀing kơnuk kơna tui wai. Đa kơ nao pĕ pô đao gơ̆. Yuan pia hạt điều, pơ hma. Tui nao pơ hma mơ̆ nao wai pơ hma, anŭn tui ñu wai pơ hma. Arăng lĕ tơgơi wai, wai huĭ ƀing đuaĭ. Pơ ƀing đuaĭ mơ̆ ñu kăn thâo hmâo mă lăm mơ̆. Kơ nao wai ƀing kơ hmâo đuaĭ anŭn. Ih ƀuh yơh mơneč ñu ngă. Laih ñu nao wai hiư̆m pă, ñu wai sa ƀing tơpul đaŏ, ñu wai wă, ñu nao tơ krah lan ƀuh rơdêh arăng ñu mă pơtăm. Rơdêh ƀing hơđeh kơ anai nao, pơkiăng djuh anai, anai pơkiăng ia anai ñu mă mơ̆. Ñu phak prăk kơ, ih ƀuh yơh. Ñu iâu một việc hai công ñu iâu ñu, ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu ngă kơ ană ƀuôn sang, tơ ană ƀuôn sang hmâo hơdip. Ih ƀu brơi prăk kơ ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu mă tŭ rơdêh. Pơ ană ƀuôn sang tơ̆ng tài sản quý nhất yơh ta. Hơpô rơdêh tơ̆i tơ anŭn. Sa boh rơdêh kơnong nong ha, ƀôdah ƀơi anŭn yơh tài sản ta yơh. Yua anŭn, ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Ƀu djơ̆ tui kơ Yuan ñu ôh. Yuan hmâo mah, hmâo prăk tiền đô, tiền tỷ ñu. Ană ƀuôn sang ta hmâo anŭn ôh. Ta anŭn rơdêh anŭn. Pui ta, tài sản ta anŭn. Rơdêh ta, tài sản ta anŭn. Pui ñu anŭn mă rơdêh ñu ta thâo pui ƀơ̆ng tơ. Yua anŭn lah. Čơ anŭn lu tơlơi lu bruă kơ ƀuh ră anai kơ ană ƀuôn sang ta lĕ hăng tŭ čruk lan hă anai. Tui anih gah plơi wai. Kơ rơwe, tơ kơ rơwe kơ tơlơi ƀing Yuan plư hma. Kơnuk kơna ta mơ̆ yua plư ƀu djơ̆ Yuan ôh ayŏng adơi ah. Hma kơ hmâo 5 héc. 5 héc hiư̆m pă. Gơ̆ juăt pla, kơtor, pơdai, hơtak. Kơ pla hma kơ anŭn. Samơ̆ ñu ih pla anai sĭt dưi lŏm ai ih ƀu thâo đĭ piar ôh, ih brơi ngă bruă wơ̆t. Kơnuk kơna đầu tư bruă ih, ih hmâo lŏn anai. Ih ƀuh ñu či mă lŏn kơ anŭn. Ih thâo mơ̆ mơneč ñu mă. Anŭn anai mơi ruai brơi ih ƀuh klă. Mơneč ñu tăm hiư̆m pă ñu lĕ pơjeh kơsu kơnuk kơna mơ̆ brơi. Laih dơ̆ng ia drao kơnuk kơna mơ̆ brơi. Phơ̆n kơnuk kơna mơ̆ brơi ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Lĕ ih jik rŏk ñu anŭn pla anŭn kơnuk kơna mơ̆ tĭng kŏng ih. Hŏk yơh, kơ ană ƀôn sang ƀơi anŭn tơdlŭt hlung. Lŏn anai jao kơ ñu yơh. Tơ ñu pla jing hiư̆m pă. Kiăng yơh phun prŏng yơh. Hiư̆m pă mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ pô sang anŭn. Ñu lĕ ih ƀu hmâo bằng cấp kuah kơsu anŭn ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu plư kơ ană ƀôn sang ta ayŏng adơi. Plư lŏn. Pơ hiư̆m pă, anŭn kuah kơsu kiăng hmâo bằng cấp mơ̆ hă. Ih lăng lăng. Ñu nao mă lŏn ta ñu hmâo bằng cấp mơ̆. Ñu hmâo bằng cấp ôh. Yua anŭn pô sang anai hil kơ pô sang anai, anai čŏng kơsu, trôm kơsu hiư̆m pă. Ñu kĕp tui pô sang hiư̆m pă, ñu lĕ phá tài sản nhà nước, mă krư̆ hĭ gơ̆. Ih ƀuh yơh. Mơak mơ̆, tơ anŭn ñu găl mơ̆. Yua tơ anŭn ñu lĕ lŏn anai lĕ, ƀu djơ̆ lŏn ih dơ̆ng ta, mơ̆ng kyâo lŏn, ƀu hmâo kyâo ñu anŭn ñu lĕ lŏn ih. Tơ kyâo ñu tĕp ƀơi lŏn ih mơ̆ ñu lĕ lŏn ñu yơh. Ƀu hmâo phara lĕ Tây Nguyên ta anai mĕt wa. Anŭn kâo ruai phŭn anet đôč anŭn hŏ. Ta ƀu lĕ kơ ană ƀôn sang ta lŏn ala tơpơngư ta anŭn. Anŭn đưm đă ta hlâo ñu ka pơkiaŏ đuaĭ Prăng, ka pơkiaŏ đuaĭ Mi anŭn ñu lĕ lŏn ta. Ñu nao ngă ayŏng nao adơi, ñu amĭ ñu ama yơh. Tơ ñu pơkiaŏ đuaĭ Mi hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ lŏn Mi, ƀu djơ̆ anŭn ñu lŏn Hồ Chí Minh ñu, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Či thâo ngă kơ ñu. Ih pơkơdơ̆ng hăng ñu či ngă, pơ ih rông ñu yơh. Yua anŭn mơnit anai hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Yua anŭn ñu krê kơ ană ƀôn sang ñu ĕp mơneč kiăng pơdjai hĭ abih, tơbiă hlơi thâo hluh kơ bruă kơđi čar. Hlơi pô hlâo thâo ƀu mŭt ôh hăng tơpul ñu. Ƀing mŭt tơpul ñu ñu pơdjai mơ̆, ƀu hmâo tơlơi ôh ñu pơdjai. Ñu pơdjai mơ̆ tơlơi gŏm mơ̆n. Yua anŭn. Uñ mĕ đôč ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai lu mơta ră anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tơlơi ta ƀuh anai lĕ ñu pơdjai ta lĕ. Ñu nao mă tơlơi gŏm. Ƀing mŭt kơ ñu đa mục sư anai, đa truyền giảng anai, đa mŭt kơ ñu ƀing tha čeng yang, đa lu yơh mŭt abih kơ tơpul ñu hiư̆m pă. Ƀing anŭn ñu pơdjai mơguah djai, djai tlam djai. Ƀing pơ ƀing ƀu mŭt. Ñu pơmŭt ta pơmŭt tơpul mơnŭ dleh mơnŭ plơi. Mơnŭ plơi tui hluai ñu kiăng pơdjai, tui hluai ñu kiăng mă ƀơ̆ng. Pơ mơnŭ dleh ƀing ƀu mŭt anŭn dleh yơh, ñu kiăng plư nanao yơh. Ñu nao wai nanao ñu ngă anai. Ih ƀu hmâo braih ñu brơi braih mơ̆, ih ƀu hmâo prăk ñu pha prăk mơ̆. Kơt lĕ, ñu kiăng pơdjai ih ayŏng adơi. Tơpul Yuan yơh anŭn tha kŏn tep ƀăt kŏn tôm, tơ anai ñu ngă kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dêga. Samơ̆ ană ƀôn sang ta gôm abih mơta ƀu thâo ƀuh ôh čơlơi anai. Dŏ bơni anai kơ Yuan mơhiam, dŏ bơni anai Yuan klă. Yuan ƀu hmâo sa mơta tơlơi klă ôh. Yuan Bắc ăt pơdjai ƀôn sang ta mơ̆n. Yuan Nam ăt pơdjai ƀôn sang ta mơ̆n. Ih thâo mơ̆ rơnŭk đưm tih ka hmâo Yuan Bắc anai. Hlơi trŭn pơ ta hlâo. Bảo Đại anai yơh. Kiăng Bảo Đại Thiệu anai yơh. Ƀing ñu anŭn. Ta ƀu thâo krăn Yuan Bắc ôh đưm tih. Phrâo anai đôč ta thâo Yuan Bắc ayŏng adơi ah. Ta lĕ ƀing rơnŭk đưm ñu iâu Yuan 54, Yuan 54, ih ƀuh yơh. Ƀing ñu lĕ trŭn ta hlâo lah. Ñu ƀu phă tlĕ ta ñu, kơnơ̆ng hơdip mơ̆ng ană ƀôn sang ta čem ñu đôč. Anŭn ih ƀuh. Anŭn lu mơta kơ ană ƀôn sang ta lĕ dŏ čruk jơlan hơnai hŏk mơai ta mơ̆, mơ̆ng lĕ pơkŏl ong mô̆. Ƀôdah đĭ dŏ sang, iâu Yuan ñu tŏk pơsĕ ñăm. Pơ ta Jrai ta pê ta ƀu thâo tŏk ah, anŭn ta brơi iâu Yuan tŏk brơi. Apah Yuan anai tŏk pơsĕ ñăm yơh, anŭn ta kiăng brơi ñăm. Tăp năng mơi Yuan yơh, anŭn tŏng brơi čing kơ, anŭn pĕ brơi nhạc, âm nhạc, nhạc kơ, anŭn Yuan suang kơ tưt lĕ lăng ih ƀuh yơh. Tăp năng pô hmâo prăk ôh đom. Iâu pơ arăng tăm iâu anŭn mơtô ñu iâu yư anŭn či ñĕt thơ, ƀôdah pơtô ong mô̆ thơ. Mơi pơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ta nao hiư̆m pă, hmâo prăk mơ̆ hă. Ñu mơi 1 triệu, lăm sa mơ̆m hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta djă anŭn prăk 100. Ñu thâo djăp. Pơ kơ ih mă 20 mơ̆m, 30 mơ̆m ih ƀuh ih prăk. Hiư̆m pă ih đom ih Yuan. Đom 20 triệu, 30 triệu. Prăk pơmă anŭn. Đom hnư yơh. Kơnh thuê lŏn, kơnh thuê lŏn, sĭ lŏn yơh tla. Ih đom hnư ka ƀu lĕ tĭng lai dơ̆ng. Ayŏng adơi ah. Anŭn anai kâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta rơngot mă. Lu ruă pran jua ayŏng adơi ah. Anŭn ta hmâo tơlơi mĭn. Yua anŭn mơi đuaĭ pơ rơngiao anai lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mơak ôh, mơi đuaĭ kiăng hiư̆m pă arăng mă bruă. Mơi đuaĭ kiăng hiư̆m ƀơi ƀing ană ƀôn sang tha pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Laih mă lŏn ala, kiă kriê lŏn ala čar ta pô, khă rin khă tơnap lŏn ala ta pô yôm. Anŭn mông anai Dega News hlâo abih mông laih ayŏng adơi ah, hlâo hmâo 11 mơnit. Hmâo mơnit mông mơi mơđung hăng tơlơi yet lê, ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ Yuan ñu ƀu thâo abih ôh. Yua grăp mơnit mông grăp hrơi ƀlĕ. Kơ ană ƀôn sang ta hmâo mơdah rai, laĭ rai, ruă ruê rai kơ tơlơi Yuan ngă sat ră anai. Tui lĕ Siu Nan ta kiaŏ koh kơ ƀơ̆ng krah hma, tăm ñu ngă, ih ƀuh yơh. Lu anih ră anai, ƀu djơ̆ riêng sa Siu Nan ôh. Anŭn mông anai mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, kơ hŏk mơak ih krăp lăng. Dega News mơjưh, ta bơni abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.